¿Estás cansado de que al momento de compartir una canción por WhatsApp o escuchar música en un reproductor te aparezcan los sonidos de los temas de sonido que descargas de Hieswo? No te preocupes más, en este video te muestro un ajuste para evitar esto. Lo primero que haremos será dirigirnos al gestor de archivos más. Pantalla de aplicaciones, página 1 de 3, página 2 de 3, gestor de archivos más. Gestor de archivos más. En la aplicación de gestión de archivos, lo que haremos a continuación será buscar la carpeta de Hieswo. Remoto. Nube. Nube. Aplica documentos, videos 4, audio 16 GB, imagen de los análisis, descarga 2, almacenamiento principal 62 GB barra 100 datos de Polina Premium más 2 elementos el 18 de mayo de 2000, Selection. 14 elementos el 28 de abril de 2026. Y una vez en la carpeta del Hieswo, nos iremos a más opciones, nuevo, y seleccionaremos archivo. Herramientas preset, box, recursos 0 elementos, selection. Sonidos 11 elementos el 6 de mayo de 2026. Abrir el cajón de navegación, almacenamiento, buscar botón, ver botón, más opciones botón. Ventana nuevo. Analizar, nuevo. Nuevo deshabilitado. Archivo. Recuadro de edición. Y una vez en el cuadro de edición, escribiremos lo siguiente con letra minúscula y todo junto. Punto no media. Y una vez presionado el botón de aceptar, nuestro ajuste será realizado. Punto no media. Principio. Cancelar botón. Aceptar botón. Gestor de archivos más.